Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için şerbetini tam çeken çıtır çıtır çok lezzetli baklava tarifim var. Bu baklavayı toplamda 40 tane bezeyle hazırlayacağız. 40 bezelik baklava gözünüzde büyümesin, gerçekten yapımı oldukça kolay. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz baklavanın tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. İlk olarak baklavamızın şerbetini hazırlayacağız. Bunun için tencerenin içerisine 5 su bardağı toz şeker, 5 su bardağı suyu ekliyorum. Daha sonra şöyle bir karıştırıyorum. İçerisine yarım limonun suyunu süzgeçten geçirerek sıkıyorum. Bunu da kabuğuyla birlikte tencerenin içerisine atıyorum. Şerbetimiz kaynayana kadar yüksek ateşte duracak. Arada bir de mutlaka karıştırıyoruz. Kaynamaya başlayan şerbetimizi yarım ateşe getiriyoruz. 15 dakika boyunca yarım ateşte kaynatıyoruz. ...15 dakikanın sonunda şerbetimizin kıvamı oldukça güzel oldu. Soğuması için kenara ayırıyoruz. Hamurumuzu hazırlamaya başlıyoruz. Bunun için 2 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sütü ekliyorum. Bu aşamada yoğurdun ve sütün oda sıcaklığında olmasına özen gösterin. 1 paket kabartma tozunu ekledikten hemen sonra içerisine 1 yemek kaşığı sirkeyi ekliyorum. Sirke ve kabartma tozunun aktifleşmesi için birbirine yediriyorum. Baklava hamurumuzun içerisine 1 fiske tuz koyuyoruz. Bütün malzemeleri spatula yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Bu tarifimde tam olarak 4,5 su bardağı un ekledim. Unu azar azar kontrolle ekliyorum. Oldukça yumuşak bir hamur elde edeceğiz. O yüzden sizler de ununuzu eklerken yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyin. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitre, çay bardağı ölçüsü ise 125 mililitre. Biraz daha karıştırdıktan sonra unun kalan kısmını ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyorum. Bu aşamadan sonra özlü bir hamur elde edinceye kadar hamuru elimle güzelce yoğuracağım. Hamurunuzu ne kadar çok yoğurur, ne kadar özlü hamur elde ederseniz yapmış olduğunuz ürünler o kadar güzel ve lezzetli olur. 3-4 dakika boyunca yoğurma kasesinin içerisinde yoğurdum. Tezgahın üzerine biraz un serpiştiriyorum. Hamuru tezgahın üzerine alıyorum. 4 dakika boyunca da hamuru tezgahın üzerinde yoğuracağım. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Hamuru büyükçe beze haline getirdim. İlk önce 2 eşit parçaya kesiyorum, daha sonra 2'ye keserek 4 tane parça elde etmiş oluyoruz. Bu parçaları tezgahın üzerinde hem toparlayacağım hem de rulo haline getireceğim. Bu aşamada biraz da undan yardım alabilirsiniz. Hamurumuz oldukça yumuşak. Kenar kısımlarını toparladıktan sonra hamuru rulo haline getiriyorum. 4 parçayı da bu şekilde yaparak kenara koyacağım. Bu parçalardan küçük küçük bezeler yapacağız. Yapmış olduğumuz bezeleri tahtanın üzerine koyacağım. O yüzden biraz üzerine nişasta serpiştiriyorum. Bu aşamadan sonra artık baklavamızda sadece nişasta kullanacağız. Her ruloyu 10 eşit parçaya kesiyorum. İlk önce 2 parçaya kesiyorum, daha sonra tekrar 5 parçaya kesiyorum.
Kesmiş olduğum parçaları da küçük küçük bezeler haline getiriyorum. Bütün hamurdan toplamda 40 tane beze elde edeceğiz. Bezelerimizi hazırlayarak tahtanın üzerine koyduk. Üzerine tekrar nişasta serpiştiriyorum. Bezelerin üzerine temiz bir poşet geçirerek 20 dakika boyunca oda sıcaklığında dinlendiriyoruz. 20 dakikanın sonunda artık bezelerimize şekil vereceğiz. 5 tane bezeyi tezgahın üzerine koyuyorum. Bu arada tezgahın üzerine de biraz nişasta serpiştiriyorum. Diğer bezelerin üzerini de kapatıyorum. Bu bezeleri tatlı tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar açıyorum. Her katın arasına mutlaka nişasta serpiştiriyorum. Bu şekilde 5 tane bezeyi nişastalayarak üst üste koyacağım. Kırk tane bezeyi beşerli olacak şekilde yapıyorum ve kenara koyuyorum. 8 adet üst üste koyulmuş beşli bezelerimizi hazırladık. İlk yapmış olduğumuzu tezgahın üzerine alıyoruz. Beşli hamuru alarak ilk önce parmaklarımla biraz genişletiyorum. Daha sonra merdane yardımıyla açabildiğim kadar ince olacak şekilde açıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz, sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Arada bir çevirerek beşli hamurumuzu güzelce açtık. Baklavayı pişireceğimiz tepsiyi hamurun üzerine koyuyoruz. Rulet yardımıyla kenar kısımlarından kesiyorum. Ortadaki hamuru kenara alıyorum. Kenar kısımlarında kalmış olan yufkayı merdane yardımıyla biraz daha inceltiyorum. Daha sonra küçük parçalar halinde kesiyorum. Bunları da kenara alıyorum. Tepsinin içerisini hiç yağlamadan bütün olan parçayı tepsinin taban kısmına yerleştiriyorum. Diğer parçaları da bunun üzerine yerleştiriyorum. İkinci hamuru da aynı şekilde beşli olacak şekilde açıyorum. Yufkanın üzerine tepsiyi koyarak kesme işlemini gerçekleştiriyorum. Çok bereketli, koca bir tepsi baklava elde edeceğiz. Tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bu aşamadan sonra artık sırasıyla ister parça hamurları koyun, ister bütün parçayı koyun, hiç fark etmez. Önemli olan en üst kısma gelecek kısmı sadece bütün olarak koymak. İlk açtığım onlu parçaların içerisine kıyılmış cevizimizden koyuyoruz. Her onlu açmış olduğum katmanın arasına cevizlerden serpiştiriyorum. 3 seferde cevizleri serpiştirmiş oldum. Sizler isterseniz tek katına da ceviz serpiştirebilirsiniz. Fakat böyle daha lezzetli ve daha güzel oluyor. Beşli olarak üst üste koymuş olduğumuz bezelerin hepsini bu şekilde yaparak tepsiye diziyorum. Her onlunun arasına da ceviz serpiştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi hiç oklava kullanmadan çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım.
Sonuncu beşli yufkamızı da aynı şekilde açarak kesiyoruz. Önce parçaları koyuyorum. Daha sonra tüm parçayı en üstüne koyuyorum. Baklavamızda artık kesme işlemini gerçekleştireceğiz. Kesme işlemine geçmeden önce kenar kısımlarında fazla olan hamurları da bıçak yardımıyla içeriye doğru ittiriyorum. Böylelikle görüntüsü daha güzel oluyor. Baklavamızı ilk önce ortadan ikiye kesiyoruz. Daha sonra tekrar ortadan ikiye kesiyoruz. Kesmiş olduğum üçgen bölümü tekrar ortadan ikiye kesiyorum. Kesmiş olduğum bölümleri de 2 parmak aralık bırakarak tekrar kesiyorum. Bu aşamadan sonra artık baklava dilimi şeklini vereceğiz. Bunun için tıpkı görmüş olduğunuz gibi kesme işlemini gerçekleştirin. Ben bu şekilde kesmeyi tercih ettim. Sizler istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Kesme işleminden sonra tekrar çevirerek kenar kısımlarını da kesin. Bıçağın ağız kısmında tepsiyi mutlaka hissedin. Aksi halde taban kısımları birbirine yapışır. Tarifimde 200 gram tereyağı kullandım. Tereyağını güzelce erittim ve biraz ılıttım. Tereyağın içerisine 1 su bardağından 1 parmak eksik sıvı yağ koyuyorum. Bu iki malzemeyi güzelce karıştırdıktan sonra baklavanın üzerine döküyorum. Sizlere yağı biraz fazla gibi gözükebilir fakat tam kıvamında ve tam ölçülü. Bu arada fırınımızı da 160 derece alt üst ayara açtık. Baklavamızı yavaş yavaş içini çekerek pişireceğiz. 160 derecedeki fırında 50 dakika boyunca kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Sizler kendi fırınınızın ölçüsüne göre kontrollü olarak pişirin. Fırından çıkartır çıkartmaz 5 dakika ilk sıcağının geçmesini bekliyoruz. Daha sonra buz gibi soğumuş olan şerbetimizi üzerine döküyoruz. Bu aşamada kesinlikle şerbetimizin buz gibi soğuk olması gerekiyor, baklavamızın da fırının ilk sıcağının çıkması gerekiyor. Aksi halde hamurlaşma olur. Şerbetin hepsini döktükten sonra 5 saat boyunca bu şekilde bekletiyoruz. İsterseniz şerbetinizi akşamdan döküp sabaha kadar bekletebilirsiniz. Sizlere bu leziz baklavanın bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Şerbetini tam çeken çok lezzetli baklava elde ettik. Baklavanızı isterseniz bayramdan 15-20 gün önce yapabilirsiniz. Şerbetlemeden bu şekilde bekletebilirsiniz. Bayramdan bir gün önce ya da misafirleriniz gelmeden bir gün önce şerbetleyebilirsiniz. O zaman da şerbetiniz kaynar, baklavanız buz gibi soğuk olsun. Böylelikle çıtır çıtır şerbetini tam çeken baklava elde etmiş olursunuz. Bu lezzetli baklavanın sizlere bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Yavaş yavaş pişirdiğimiz için asla hamurlaşma olmadı. Üstelik 40 bezeden yaptık fakat gerçekten çok katlı oldu. Bu leziz baklavayı yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle, hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.